Karbi Human Rights Watch pen ta Somindar Khei barim arni talondun. Hamren along Doctor Bhupen Hazarika aphan kachikimo ajamek kapamandun. Karbi Traditional Sports Association pen European Master Game along kethom angdeng anong-e kelongdun abangpi Sangpi Pokhila Ingtipi aphan karchodam. Hamren constituency Nokterang Sarbang 12 arat thurpak PWD atovar kevak adim kaselam. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Human Rights Watch pen ta Paipai sirkep arni Diphu Farmer Growth Center along Somindar Khei barim arni talondun. United Nation pen Karbi alam aphan ta endanger pusi hok-etlo. Karbi alam kapareng, kapachan, kabirti lapen kapachethang arpu Sankur Karbi aphangkor alongsi do. Inut banghini bangkethom chebor chomchot ke Karbi alam plangple. Karbi alam kapachan abangphutin a-Karbi alongsi arpu do. Karbi alam arnivangsi ethe theni alamthe nangvirbomlo. Karbi alam virve aphrangsi lam kaparengji aphan bor-ihur nangpo. Karbi Human Rights Watch lapen Jambili Literary Foundation pen katalon Somindar Khei barim arni katalon amei along lasonsi chopha aluhi atum ningje. Laso alam thanthe aphrang Karbi Human Rights Watch adun maiphu Welsing Hanse pensi aluhi aphan rat angno pachini. Somindar barim alam katalon kenangsot lapen talon nangji alam song maiphu Pankaj Teronsi pajirmidam. Karbi Language Development Board pen Homoi Senar, Pherangke Kangbura Senar, Karbi Lo Charli Asong akongchunbang Thangsing Timung, Karbi alam thanbang song pen maiphu atum pensi pining kemang alamthe aputhak lamthe kejai aklong paledam. Ove kimi ahirbang On Teron pensi arhui lapen kachetong arat aphan kurvangthu pajir. West Karbi Anglong District Administrative ahin pen patirpi ponsi Paipai niphai nerkep aningve porphai throksi ra chitim apor pen Hamren hithi kimi along Karlitang Lunsepo Doctor Bhupen Hazarika aphan kachikimo kapaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Labangso kachikimodun alamthe lake non hejang India Sorkar pen Bharat adangpi aman kedonai anong-e Bharat Ratna Karlitang Doctor Bhupen Hazarika aphan kapajir abirta kelong ajok ning kacheparongdun pensi kachikimodun pusi chinidun. West Karbi Anglong ADC Anil Chandra Das pen mei chepahemphu ponsi mei along DSP Alina Teronpi, KSA Hamren Regional Committee Organizing Secretary Khosonto Ingti lapen Krishna Prasad Sharma pen danglok ongdung Bhupen Hazarika aphan aning kedok arat atum chetongdun. Today, the government of Assam instructed the civil administration to organize a meeting with the public that the award provided by the government of India to Doctor Bhupen Hazarika, postmortem the Bharat Ratna. Therefore, we organize this meeting with the local public, preferably the Karbi student area, who give few speech about his lifestyle. Social worker Mister Krishna Sharma also gives few speech on the occasion of his Bharat Ratna Award. Few of the distinguished girls also delivered their lecture on the speech. I thank them to, on behalf of the civil administration. I also appreciate local press and media people who also accompanies us for publicity purpose. Thank you. Ajo porphai throksi ra minute thomkep apor malom Prasanto Ingti pen japonsi Doctor Bhupen Hazarika mohor along milur kekai pangchek pon. Laso aphi kachetongdun arat atum pen Bhupen Hazarika mahang kethek pen pini arni Bharat Ratna anong-e kelongdun an aphurkimo kachethan kachimum padoponthu. Karbi Traditional Sports Association ahin pen Paipai niphai sirkep arni 2019 aningkan apharman European Master Games Torino along kethom angdeng anong-e kelongdun abangpi Sangpi Pokhila Ingtipi aphan karcho asai kedeng. Karbi Traditional Sports Association amaiphu Biren Hanse lapen kongchunbang Roson Hanse atum pen jalin ponsi non hejong 2019 aningkan apharman Torino along kapaman pon International European Master Games along India adet apharman Karbi Anglong asangpi Pokhila Ingtipi pen Athletic Half Marathon Women 35 along kethom angdeng anong-e chepalongdunsi India adet apharman lapen Karbi akhei aphan puthot nongme kevan. Bihek manda pathri ko lo he neli LP angdeng mas pathu he tame, North East angdeng mangke neli ningkan 12 arta ik pen lo. Same halaso neli arta kijum ahut abangke neli abangke national, international abang pathudun longle ahok pen abangke North East anchot lo. La neli penang chepode, osomar abang thom phila, Chandigarh along halo kechengsi national game lo. Tame neli ser nong-e kethom long lo. Lapen dunthu ako Asia Pacific along ser nong-e isi lo pen, tama nong-e hini longdunlo. So pen ako second master game along Dehradun along tame neli ser nong-e hini lapen rope along anong-e isi longlo. Laso pen thu ako non abang ako, European Master Game along abangke la tama nong-e isi isi neli chepalongdun chot. Alangli International European Master Games along kachepatedun ahut Europe along lerok pen sitame kejoi ke pen le nong-e kelongdun lapu kali. Alangli hadak kachepatedun aputhak eson sonni alam pherangke atum pen sangpi Pokhila Ingtipi aphan chihut chiput padopon. Hamren constituency kaparlo Hamren arongsopi pen kilometer 7 an doji kahelo Nokterang Sarbang 12 arat pinso arlo Chibu Krongneng pen sita sai jokje gari motor kacheleng kejoi keji aphan Paipai niphai 8 arni pen niphai 9 arni an nini PWD atovar kevak adim kangthin asai padopon. Nokterang KSA atum pen patirpi ponsi sai katiki kesikpik ahut pusitame don 126 arat atum ning isivet pen jo padap kacheleng atovar menangji pu mathasi edon inut nini pardun ron pen bangso asai klemponlo. Nokterang arong kapaleji aphan tovar krongni do. Ekrong ke Hamren hithi barim pen kilometer 7 an doji. Ihin anatthu pen ke Linchika pen kilometer 3 doji. La krongni atovar sitame akele tovar inghan lapen longlor ahor ahir ketanpik ajok Hamren tebok het pusitame kachedam kachevang sungpik hangjanglo pusi chethan. Lo, lelo kachirung thulang. Kachirung thulang. Edon ko-an lo chirung nang? 30 lo he. Don pharo isi ra don thomkep lo don. Gari ke nami le ni tiu ke. Thomkep, thomkep chirung gari pharo ma. Supply don ke pharo pho don. Ni tiu ke bai duko bo pharo hini. Linchika anatthu pen ke ningkan 15 bak aphrang black topping selam ponlo. Sitame non pu arni ta kaselam thu kavedet pen non ke kevak ahir ketanpik ajok parla apor ahut ke kacheleng chetorok anpinlo. Lapu Hamren hithi barim pen kacheleng atovar abang ta harlong thok phrui phrui klemlo sitame longlor pon thuthai ajok lata kacheleng sungkrung hangjanglo. Ningkreng kreng phun ahut abang ke cheleng undetlo bonsitame barla chala ahut ason ke keso thi jengjeng ahut medical keso kacheponji aphan auto chahang sita dun ingtung vangve pusi rong arat atum pen than. KAT News apherangke Hundor Kro Hamren pen nangkelo birta. Non malomso apor aphan birta mung ington pon-ik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bishnu Tisso, 9365 454415, 9954793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. 19 Diphu LA constituency kaparlo angkang Rongplimplam along Paipai niphai nerkep arni BJP membership drive ajaimek mesen pen kapachun abirta non hetjong birta pali. Rongplimplam along BJP membership drive ajaimek kapaman pon along Karbi Anglong membership drive convener Ramsing Timung, Ajit Kumar Dey, Madhuram Lekthe, BJP asong japo Lawrence Teron lapen Dhansiri constituency VDC chairman Dilip Singh Bey pen chenglok penang an abangphu bangphi atum chetongdunsi Rongplimplam along BJP membership drive ajaimek mesen pen kapachun pon abirta ripdunlong. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan along Doldoli Forest Beat lapen Manja Forest Beat Office atum cheque lapen sangti kepon atruck along tangka kachorongdun abirta non hetjong KAT News asai hem along birta nangle. Manja Forest Beat Office lapen Lahorijan Forest Beat Office along kedo ingnam raikom saikhi atum cheque sangti kepon atruck along pen tangka chorongdun alam keklang. Cheque kepon atruck ihum pen sika pharo kethom pen pharo pho-an atangka rungdun. Lasonsi sangti kepon atruck along penta ihum along sika pharo kethom pen sika pharo pho-an arnivang ta tangka rungdun. Karbi Anglong pen Nagaland arongsopi Dimapur an arnivang ta cheque kepon ahum kep sose atruck pachecheng. Lasonsi sangti kepon atruck atum ta hum phokep pen hum throkkep sose arnivang ta pachecheng. Cheque kepon atum along arnisi pen sika suri kethom sose atangka ingnam raikom saikhi atum rungdunlong. Lasonsi chiklo ejon along sika suri sirkep kep an atangka longdun pusi cherok tok abangphu atum pen than. Eklo dak forest along kola poisa nangdun ke? Forest along? 63. 63. Arnivang pini lo ma? 15 lo. Ha? 15 lo. 15 lo he? Konat lo tekang nang ke? Dak. Dak ave. Dak kopi forest atum dak do ke? Ha? Atum lo dak tekang nang lo di. Pini nangtum lo dak forest aphan ko lapu tekang ke? 300. 300. Abutai tin tekang nang lo ma? Oh, tekang nang lo. Dak forest atum aphan amen chini ma do bak aphan? Chini. Ha? Chini. Amen chini di. Cha. Ta, oda ta 300 mengalong di hup pen. Oh, ya na. Ahok lo di lake? Ahok lo. Cha. Gari so do mai ko lapu sa yang lason check pon kopi pe di atum aphan. Gari so mane la Tata Mobile atum aphan abang ke 300 ihum along pen. Pen la gari thi atum aphan monte 500. 500 ande di? Ihum along pen. Lapen sangti kepon atruck penta ihum along sika 300 pusitame arnisi angbong hum 50 sose atruck si sangti kepon pulote sika 1500 arnisi along longdun. Chiklo ejon along ke lakh 4 ra 50,000 atangka ingnam raikom asaikhi atum tangka paridengdunlong. Tangte lahai atangka konatsi kapadamlo? Ingnam raikom asaikhi atum Karbi Anglong Autonomous Council aphansi lahai atangka kahotai damlo ma? Mate amethang kecho kapalang aphansi lahai atangka kerungdun ma? Puta cherok tok arat atum pen karju pado. পঠাইছে এইটো পইচা ল'ব কোনে? পঠোৱা নাই, মানে আমাৰ মানুহবিলাক কয় আৰু না। হা? এইটো ইনচাৰ্জ নামটো কচোন। কি নাম আছে এইটো? Forest in-charge ইয়াতে, বিট ফৰেষ্টটো? এইটো সুন্দৰ তেৰণ নেকি? সুন্দৰ তেৰণ। এইটো বিট অফিচাৰ। সিয়ে কয় মানে পইচা ল'ব কাৰণে? নাই, কোৱাটো নকয়, মানে ইহঁতে দি যায় আৰু, ধৰ, চাহ খাবলৈ দি যা বুলি কয় আৰু, তাৰমানে। Karbi Anglong ingnam pen thengpi kanghu atum thengpi pon-et ta ihum bak thengpi kanghu atruck anta nepdundelang, lake manghumeme alam binong. Karbi Prime Time abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.